Ukis ti sabam, dika agsardeng dita, puro di balaymo. Bak, Andres, tinimpa ti Mercedes ko. Ana? Ana? Tinimpahanak ni Madam? Kadugdugyokka. Dugtongka nga dugtong. Adda man gayam ti madamagko. Na, di baket? Di agtrabtrabahoka pay, adda met ti nakatrabahom nga sinusuroam? Ket adda, baket. Oh, lummaing met ngarud ti sinusuroam. Ket wen a, baket, lummaing sika, ngem dina sursuroan, dumakel met saranan. Apay met, lakay? Siempre, ammonam aminen, isuna ti nalaingen. Sabagay a, adu ti kasta nga tao. Naranasak met lang diay agubobraak. Isu narigat met lang mangsuro sika. Ta bandang uli, sika met la ti laglagda. Ay, pay, isu ta kunam, lakay. Dadduma pay ket dina pay ammo agpasalamat. Naman ti pagtungtungtungan dagitoy nga agasawa nga tigre, a. Ukis ti sabana, dina pay malangisan, samantalang suna, kanayon nga agti-change oil. Ay. Good morning, Pilipinas. We miss you. Apay kasta pinagkitayo kaniak, nag-good morning-nak la ngaruden. Nagpigsa talaga ta, Mama, ya. Nagmayat ti tungtunganmi, dika lang sumusulpot. Apay kasta ni baketmo, Andres? Bigbigat, nakaung-ungit. Siguro, dati nga biggang ata. Madi ka agsardeng dita, pag-utek amin nga barbasmo. Apay ta pag-utem? Madi, a. Ati ti kayamanak. Yahoo! Ay, ti tungtunganmi ket dita kayo man lang nun. Sikanto man kami. Rattoy ka man kay. Erta ni Emma, Andres. Agdaya, ammom nga adda serrekna tatta. Ay, wen nia. Awan maaramidmo tatta, Andres? Huh? Ampay manen? Tagala ti salamagi, makapangpanganak ti naalsim. Apay, aginaw kan baak? Aginaw nga. Apay, agsikog ti baak? Agkatawaka no mapanta. Siguro, tan, bagla ta mayawid ko ni baketko. Ay, ay, ay. Ay, napo. Bak, balitak ko sumampet ni Anjay. Huh? Apay no sumampet ni Anjay? Di ba kanayonmo nga kadkadua idi, Ajay? Aroy. Idi a, sabali ti kanayonko nga kadua tattan, ni Maylan. Sabagay a, sabadim kayat ni Anjay. Idi matay, siguro tayo. Alam mo nang ibig sabihin ko sa'yo, Mercedes. Alaenakon, Apo, ta madi agrigrigat. O Mercedes ko, sana mapatawad mo ako. Dika man nakakapin. Kang angkurang ka manen. Andres, dim siya din eh. Sangsangit sa amin. Sige ba? Dasigan. Nagkatitikim ko. Isto sabam, panaar. Sige, dasigan, baka kailangan na ti tulong ta. Siguro. Jay, kapit sa tayo. Apay, Dimsay, dati problemam? Ano, Dimsay? Katkatungtungan da ka. Napipit namin ti Andres. Supay, ah. Oy, Dimsay, nabiag ka pay? Andres? Bag. Apay agsangsangit kami ti Dimsay, dida kami pinasangit, ah. Apay, ania ti pagkaskastan, Dimsay? Ni Mercedes ko. Apay, ni Mercedes mo, nagasawaan? Ukis ti sabam, madi kagsardeng dita, pura ti balay mo. Bak, Andres, tinimpal ni Mercedes ko. Ana? Ana? Tinimpahanak ni Madam? Ukis ti sabam, madi ka nga agsardeng, puran mi nga talaga di balay mo. Awan ni Mercedes ko. Apay nga tinimpanak a, Dimsay? Siguro, dahil naramid mo nga matay. Siguro nakabantek ka ti takke tapos isuro mo di balay da. Madan, Andres. Madan a kapay ti takke. Oh, ana ngarud, Dimsay? Apay ngarud ta tinimpanak ni Mercedes mo? Kahit ko lang koma sunungwen, uray maminsan lang. Maminsan lang met, dik pinadisog, tinimpanak met dagus. Ana? Ata tinagungunam, apay ngamin ta ungwem ket dinaka pay nga sinagsagot. Uray sa mamut, Dimsay, no siak ti babae, bekkelengkanto pay. Kahit ko lang makamaysa. Oh, sino ngarud ti nakamaysa, Dimsay? Ken Mercedes a ba? Sika mamut ti makamaysa nga timpa. Mapagsta kaya, oh. Gusto lang ko napasamak kaniakon. Kasano tattato yun? Madi na makita ni Mercedes ko. Ay na, Dimsay, madi ka madanagan. Basta rattoy ni Andres ken ni Baak. Kami ti bahala kaniam. Usto, ay kuna ni Andres. Basta adda ti Baak ken Andres, sikami ti bahala kaniam. Ukis ti sabam. Inulit mo lang ni Baak, ah. Kinalawlawag, ta no maawatanna. Ammom nga awan panunotna ata. Kasano ta ko matulungan? Madi na makita ni Mercedes ko. Ay na, nalaka lang adi, Dimsay. Sikami pay nagpakita kaniana. Wen, Dimsay, sikami pay lang ti agpakita kaniana. Madi ka pay lang rumrumar. Nice. Sikami pay lang mangkatungtong ni Mercedes mo. Awan pay ti 24 oras, mapansona ditoyen. Agpakawan a inaramidna kaniam. Sigurado ka, Andres? Pero kung tiwalan ti sarili ta, Baak. Damit, Andres. Oh, damag gayam. Sigurado kita magbagayaw, Baak, Andres? Siguradong sigurado, walang palyado. Dayta pay lang, papasalamatak kaniayo. Di mitultuloy, Dimsay, di ka pay nagdigos. Aba? Sige. Di man, kay napay ti marako. Baak! Andres! Masaan ka talaga? Nabayagen, Dimsay! Sir, aramidem. Uray adu basolda kaniakon, ammodak met lang natulongan.